Cov phooj ywg, cov phooj ywg nyob lwm teb chaws, hnub no, hnub no niam Neeb Xyooj tso peb lub zos no rau nej saib nawb. Nyob ib lub vos hav tiaj cov phooj ywg, nyob hav tiaj es muaj hav zoov thiab nawb. Ho qhov tiaj mas sawv daws nyob mas sawv daws nyob tuab tuab yam no nawb. Nyob tuab tuab yam no os. Muaj 20 lub tsev kab nyob tuab npaum li no na, nyob sib ti npaum li no na. Saum qhov ncov roob no yog Phwb Nyais lawv nyob ob peb lub tsev nyob puag saud. Qhov no mas nyob raws kev tsheb rau no ua puag tim lub hnub tuaj tid. Cov phooj ywg, peb lub zos no mas hu ua zos Mej Xa Nam, lub npe mab hu ua Npaj Nro Phais Vas, Xav Ntis Txum Cov Vam Naj na. Nyob deb deb puag tim no lawm os cov phooj ywg. Peb sib ntsib hauv Feb, peb sib pom zoo nkaus li nyob ntawd os, tiam sis hais txog lub zos mas peb nyob deb kawg. Hais txog lub zos lub teb chaws mas nyob deb deb os cov phooj ywg. Peb tuaj sib ntsib saum huab cua, peb thiaj li tau sib pom ntsej muag xwb na. Nco nej cov phooj ywg nyob hauv Facebook nyob hauv phem no es thiaj li yuav tuaj nrog nej tham, yuav tuaj tso ub tso no rau nej saib os, nej pab txhawb nqa thiab nawb. Yuav tuaj lav kis hauv xov tooj no na, tuaj ua zog hauv xov tooj no cov phooj ywg, qhia no rau nej na. Peb yog neeg ua liaj ua teb nyob pem roob toj siab na. Sawv daws, dab laug, dab laug, tig tuaj pem no mas.